Цӕгатирыстойнаг спортсменты нӕмттӕ зонгӕ сты, спортмӕ ӕмхиц чи нӕу, суанг уыдонӕн дӕр. Уыимӕ алы хуызты. Уӕвгӕ, нӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисынц алы къӕпхӕнты ерысты. Семӕ фембӕлд та спортуарзджытӕн кӕддӕриддӕр ӕхсызгон вӕййы. Абон сын стӕй мӕхицӕн дӕр кӕнын ахӕм лӕвар. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын нырма ӕрыгон, фӕлӕ хъуыстгонд спортсменмӕ. Бирӕ кӕстӕртӕн у дӕнцӕг. Фӕлӕ йӕхицӕн та хорз ӕмӕ ӕвзӕрыл цы нымайы, фӕзминаг ын чи у, цӕмӕ тырны? Фарстытӕ бирӕ. Мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ нын абон ӕргом ныхас кӕй рауайдзӕн, ууыл. Уазӕгуаты та ӕнхъӕлмӕ кӕсын Хъӕрджынты Махармӕ. Ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыди. Алы боны гас нӕм цу. Цӕхсызгон мын у дӕ уынд. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Куыд нӕм бахӕццӕ дӕ? Дзӕбӕхӕй. Уӕвгӕ дын студи зонгӕ у, фӕлӕ ацы программӕйы фыццаг хатт. О, куыдайтӕ, куыдайтӕ. Ницы нын у, бузныг. Бузныг, Хуыцауы фӕрцы. Махар, тынг ӕхсызгон мын у демӕ базонгӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ ныры онг дын дӕ кой хъуыстон, фӕлӕ афтӕ лӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ нӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ адӕймаг кӕй кой хъуса, уый та йын цымыдисаг вӕййы. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, ды дӕр бӕллыдтӕ махмӕ ӕрбацӕуынмӕ, фӕндыдис дӕ. Али хатт дӕр мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн фӕууй ардӕм ӕрбацӕун. Уый махӕн дӕр ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ мах Ирыстонӕн кад чи кӕны, йӕ ном ын дарддӕр рӕсугъдӕй чи хӕссы, уыдоны бирӕ уарзӕм. Ӕмӕ иугӕр уыцы фӕндагыл слӕудтӕ, уӕд та афӕрсон Махар. Куыд рауад афтӕ, ӕмӕ ӕрыгон лӕппу райдыдта ММА-йӕ хӕцын? Цӕмӕй дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Мӕ фиццаги райдӕдтон хъӕбисӕй хӕцун. Фал уой фӕсте ну басфӕлладтӕн. Алли бон алли бон еу чидӕр ку кӕнай, уӕд си зӕрдӕ бафӕллай. Ма рацудтӕн мӕнӕн ме мбал ке хӕццӕ сирӕзтӕн Сослан, Тедети Сослан, боксер. Ма уой залмӕ дӕр бауадтӕн, ма мӕ зӕрдӕмӕ бокс фӕццудӕй, ма цӕудта еумӕ куддӕр схӕлӕмӕлӕ кодтон, ма имӕ ма рауадӕй. Ма афтӕ рауади. Ӕмӕ йыл фӕсмон нӕ кӕныс? На, фӕсмони бал нӕ кӕун, фал некӕд некӕд ӕнгъӕл адтӕн ма мӕ цард ӕма май хӕццӕ бастудзӕй, уой. Цӕунӕ? Мӕ цард, мӕ цард, мӕ бийнонтӕ ӕма май ке хӕссӕн, уой ӕнгъӕл некӕд адтӕн. Ӕнӕуи сывӕллон куы уыдтӕ, уӕд дӕ фӕндыди спортсмен суӕвын ӕви уый афтӕ ӕвиппайды рауад? На, спортмӕ цудтӕн, цӕмӕй федарон, ирон лӕг гъӕуама алчидӕр зона, царди алчидӕр фӕууй. Ма уой туххӕй цудтӕн, фал уой фӕсте уайун байдӕдта, уайун байдӕдта. Еу соревновани рамбулдтон, иннӕ соревновани рамбулдтон ма еутӕ. Нурмӕти дӕр ма ечи хабари архайун. Ӕма дӕм куд кӕсы, иу цал азмӕ фӕнд кӕныс спортӕй архайын? Мӕнӕ профессионалтӕй ку райдӕдтон хилакӕун, уӕд загътон, 35 мбал ку сӕнхӕста, уӕд мӕ карьерӕ чи уавӕри уа, хуарз уа, лӕгъуз уа, уӕддӕр ӕй все. Ныууадздзынӕн. Ниууадздзынӕн. Ныр дӕр уыцы хъуыдыйыл хӕсты. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг цӕугӕ кӕны. Фондз ӕма ма мин ӕрдӕг анзи байзадӕй. Баззади, нӕ? Ӕмӕ уыцы фондз азмӕ дӕхицӕн цавӕр фӕндтӕ ӕвӕрыс, цытӕ рамбулын, цавӕр бӕрзӕндтӕм схизын? Мӕн фӕндуй очерда, ну, очи области архайун, цӕмӕй за границӕмӕ рацӕун, ма уоми уже, ну, уоми хилӕ уоми уровень уӕддӕр ӕндӕр Нур бал Есей хилӕ кӕун, Есей ММА организаци в Уӕрӕсей ма Европе хуӕздӕр организаци. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чызг дӕн, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ, ММА мӕнмӕ кӕсы тынг карз спорты хуыз. Адӕм цӕвынц, туг кӕлы, стджытӕ сӕттынц, нуӕрттӕ тонынц. Сымах афтӕ нӕ хъуыды кӕнут? Е хӕстӕг зонгӕ ка нӕ, е мӕмӕ хӕццӕ, е уотӕ ӕнгъӕлуй ма бой без правил кудӕй фӕххонунцӕ, фал берӕ идидӕр ӕй, ну, берӕ безопасный спорт дӕр ӕй, чем бокс, футбол. Футбол дӕр ма уомӕй хъӕбӕрдӕр, ну, фулдӕр травмитӕ фӕууй футболи, чем ММА. Фӕлӕ ам адӕймаджы цӕвыс. Адӕймаги ма Комкоммӕ. Кӕд адӕймаги фӕццӕвис, ечи адӕймаг ахур кӕнуй, цӕмӕй дӕ цӕфтӕй бал ма суайонцӕ. Ма уой туххӕй ка зундгиндӕр ӕй рамболуй. Ома уын хъазты хуызы вӕййы? Ды афтӕ ӕмбарыс? Уоми дӕр зунд гъӕуй, цӕмӕй. Ка ке басайа, е рамболуй. Ӕмӕ уӕд ӕнӕахъуыдыгӕнгӕ нӕ фӕвӕййын. Уӕддӕр лӕппу дӕ, ӕрыгондӕр уыдтӕ, ӕмӕ лӕппутӕ та сӕ кӕрӕдзи ӕхсӕн хыл дӕр фӕкӕнынц. Ӕмӕ искуы ММА-йы приемтӕй спайда кодтай? Ну, мӕхуӕдӕг хилкъахӕг некӕд фӕуун, фал царди алчидӕр рауайуй ма бони сӕрмӕ читӕ фӕахур кӕнис ма уӕхӕн ситуаци. Буар сахур вӕййы уӕддӕр йӕхӕдӕг, нӕ? О, буар йӕхуӕдӕг ечи приемтӕ ракалуй. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома хылкъахӕг нӕ дӕн, ӕмӕ хыл нӕ фӕкъахын. Ӕмӕ раззагӕ йе рдӕм кӕсын ӕмӕ Ермана спортивон уацхӕсджыты хъуыдытӕм гӕсгӕ дӕр уӕздан лӕппу дӕ. ӕфсӕрмытӕгӕнаг дӕр. Ӕмӕ уӕд рингы та куыд фесафӕн ис уыцы уӕздандзинад ӕмӕ бынтон ӕндӕр вӕййыс уым? Ма ринги дӕр не сафунцӕ, ма исафун. Уым есть правилтӕ, ма в рамках этих правил фӕхуӕцун. Уым дӕ цӕстӕнгас ӕндӕр вӕййы рингыл? Ну, уым уже адӕймаг райгъал уй, ма кенӕ ду рамболдзӕнӕ, кенӕ дӕу рамболдзӕнцӕ, ма косун гъӕуй. Ерыс, нӕ? О. Лӕппутӕ та сӕ удыхъӕдмӕ гӕсгӕ ерысгӕнджытӕ сты, хӕстон адӕм ӕмӕ хъахъхъӕнджытӕ, нӕ? О. Уыдон куы абарӕм кӕрӕдзийыл, уӕд ды, нӕлгоймаг, нырма ӕрыгон, фылдӕр дӕхи кӕмӕй ӕнкъарыс, ерысгӕнӕг, хъахъхъӕнӕг ӕви хӕстон? Маха е ба зин фарстай. Ерискӕнагӕ дӕр маха. Фулдӕр ӕвӕджи ирон лӕг уӕддӕр ассоциироваться кӕнуй хӕстон лӕги хӕццӕ. Ма ирон лӕг берӕ кадгин хуӕцӕг лӕгтӕ нӕма ес, ма фулдӕр ӕвӕджи уой хӕццӕ. Ӕз та цӕмӕндӕр ӕнхъӕлдтон ӕмӕ зӕгъдзынӕ хъахъхъӕнӕг. Цӕмӕн, уый дӕр бамбарын кӕндзынӕн, ӕрдӕбонӕй схъӕр кодтай, бинонджын дӕ. Бинонтӕ кӕмӕн ис, уый та фылдӕр хъахъхъӕнӕг вӕййы, нӕ? Фӕлӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг сты хъахъхъӕнӕг ӕмӕ хӕстон. Раздӕри рӕстӕги хуӕстон лӕг ин адтӕй, бийнонтӕ дӕр ин адтӕй, алчидӕр ин адтӕй, фал уӕддӕр цудӕй хуӕстмӕ, уой туххӕн ӕма ну, кӕмидӕр царди уавӕртӕ уотӕ слӕууонцӕ ма хуӕцун гъӕуй, кӕмидӕр дӕмӕ знаг ӕрбабурста, ма уже Уавӕртӕ куыд уой, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уӕддӕр бирӕтӕм цымыдисаг фӕкасти, чидӕртӕ йӕ нӕ зыдтой, нырма дыл 30 азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы, фӕлӕ дын ис бинонтӕ ӕмӕ сывӕллон, нӕ? Афтӕ нӕ рауад, ӕмӕ ничи дын загъта, ӕмӕ ӕгӕр раджы бахъуыддаг кодтай? На, цӕмӕ раги на, куд раздӕр уод, хуӕздӕр мӕмӕ гӕсгӕ уотӕй. Афтӕ хъуыды кӕныс? Спортсменӕн нӕ, фал ну, лӕгӕн, куд лӕгӕн. Ома дӕ афтӕ фӕндыди, нӕ дӕхи дӕр? О, куд лӕгӕн, куд раздӕр уод хуӕздӕр, фал куд спортсменӕн уотӕ ба нӕ. Ӕмӕ раздӕр та цӕмӕн? Куд раздӕр багъуддаг кӕнай, уотӕ раздӕр дӕбӕл фулдӕр ответственность слӕудзӕй. Ӕз ӕй ну, мӕхебӕл балдӕрдтӕн, бийнонтӕ ку скодтон, уӕд мӕ гъудитӕ вообще мӕ царди, мӕ цард куд цӕуй, е байивта. Аивтай, нӕ? Уой туххӕн ӕма дӕбӕл дӕ бийнойнаги ку ракӕнай дӕ хӕдзарӕмӕ, уӕд ибӕл ответственный дӕ. Кӕстӕр дин ку райгура, уӕд ибӕл ответственный дӕ. Гъуама ин уай пример, цӕмӕй дӕмӕ кӕса ма дӕуӕй пример еса. Телефонӕй нӕ еса пример, фал дӕуӕй еса пример. Дӕуӕн чызг у ӕви лӕппу? Лӕппу. Цал азы йыл цӕуы? Ӕртӕ ма ӕрдӕги был цӕуы. Фембаргӕ ис, нӕ? Ӕмӕ дӕ арӕхдӕр цӕмӕй фӕфӕрсы ныртӕккӕ? Ныртӕккӕ уыцы кары сты ӕмӕ дуне хуыздӕр ӕмбарынц, алцыдӕр сӕм цымыдисаг кӕсы, алцыдӕр фӕлварынц, кӕнынц. О, постоянно чидӕр фарстатӕй мӕ фӕуй алкӕддӕр ма хаттӕй-хатт еу фарста еу дӕс хатти ратдзӕй. Фал ечи фарстатӕбӕл дзуапп дӕттун гъӕуй, цӕмӕй цард куд ӕй, уой цӕмӕй лӕдӕра, ма ин ӕй ду лӕдӕрун кӕнай. Ӕмбарын ӕй, нырма хӕрз саби у, хӕрз гыццыл сывӕллон, фӕлӕ дӕ фӕндид, цӕмӕй уый дӕр дӕ фӕндагыл ацӕуа спортмӕ? Е дӕр зин фарстай. Мӕмӕ гӕсгӕ лӕг си рауайӕд, ӕгъдау хӕссӕд. Зундӕй дӕр хъаурӕгин, буарӕй дӕр хъаурӕгин уӕд, ма кӕд ӕй кафӕгӕй фӕндуй, кафӕгӕй уӕд, кӕд ӕй художниккӕй фӕндуй, художниккӕй дӕр уӕд, главный си ирон лӕг рауайӕд. Ӕмӕ ирон лӕг та цы у дӕумӕ гӕсгӕ? Цавӕр хъуамӕ уа? Ирон лӕгӕй зынӕй уымӕн ӕма ирон лӕг хъуамӕ уа фиццаги ӕгъдаугин, зундгин. Хъаурӕгин гъӕуама йӕ бийнонти багъӕуай кӕнун йӕ бон куд уа. Топпи хӕццӕ дӕр архайун гъӕуама куд зона. Алчидӕр, ну, зинӕ ирон лӕгӕй ун. Ӕмӕ кӕс-ма, ер цы ранымадтай, уыдон чи дӕ сахуыр кодта, ууыл дӕхӕдӕг ӕрцыдтӕ уыцы миниуджытӕм ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр уымӕн ӕххӕст кӕныс, ӕви дӕ чидӕр ахуыр кодта, ууыл? Ӕвӕджы цард фулдӕр, фулдӕр цард. Кӕмидӕр мӕнӕ чикъуарди бахайс, е чикъуӕрттӕбӕл хъӕбӕр хъӕбӕр влиять Фӕзыны, О. Лӕгъуз къуардмӕ ку бахауай, уӕд лӕгъуз адӕймаг рауайдзӕй ма Хуцауӕн табу ма дзӕбӕх къуартмӕ бахаудтӕн. Ма ма гъудитӕ ачи бони онгӕ мӕнӕ уотӕ уотӕнцӕ. Ӕма мӕн уый ӕхсызгон у. Фӕлӕ ма дӕ цӕмӕ гӕсгӕ афарстон, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй сывӕллон уӕвгӕй ӕртӕ азы цыдӕр дыл цыдис, уӕд ссыдыстут ардӕм, Сырхдыгурмӕ, нӕ? Ӕртӕ анзембал куы цудӕй, уӕд ссудан фӕстӕмӕ. Ма Ӕмӕ фылдӕр уыдонимӕ цардтӕ? Ну, второй классӕй седьмой классы онг Сурх-Дигори фӕццардтӕн. Ӕмӕ уыдонмӕ кӕсгӕйӕ сахуыр дӕ ирондзинадыл? Нӕ, Ӕви уыйбӕрц нӕ хъуыды кӕныс? Ечи каре вӕджи ну, сувӕллон ма адтӕн ма уӕхӕн хабӕрттӕбӕл нӕма гъуди кодтон. Ӕвӕджи, уӕхӕн, ну, уӕхӕн гъудитӕмӕ фӕззиндтӕнцӕ еу, ну, институтти ку райдӕдтон ахур кӕнун, ӕвӕджи, ечи рӕстӕг. Мама, уӕд бабу деду гас уыдысты? Деду ма хо, фал бабу нӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дедумӕ кӕсгӕ, уӕддӕр-иу куыннӕ ныууадтӕ нӕ Сырх-Дыгурмӕ. Ӕмӕ-иу дедумӕ кӕсгӕйӕ цӕуыл ахуыр кодтай, цӕмӕй дӕ фӕндид уый бафӕзмынын? Ну, деду адтӕй куд ну, арӕх берӕ нӕ дзурдта, арӕх нӕ дзурдта, фал йӕ йӕ бакаст, йӕ бакастбӕл дӕр алчидӕр бӕрӕг адтӕй уже. Чи гъудитӕй ма е куд ма ну мӕнӕ мӕ бон уотӕ нӕй, цӕмӕй еутӕ мадзора уон по факту дзурдта алчидӕр. Мӕнӕ хабар ес, маната маната и все. Ма ӕз цӕмӕ зӕгъун, гъуама уайдӕ кӕстӕрӕн пример дзурдтӕй ерун куд фӕууй куд фӕууй еу ерун хестӕр кӕстӕрӕн еу чидӕртӕ дзоруй гъӕуама атӕ кӕнай уотӕ кӕнай ӕхуӕдӕгка уотӕ нӕ кӕнуй ма имӕ кӕстӕр кӕсуй ма зӕгъуй а мӕнӕ мӕнӕн еу чидӕртӕ дзоруй ӕхуӕдӕгка ӕндӕр чидӕртӕ кӕнуй еу ма деду е уотӕ адтӕй дзоргӕ нечи кодта фал ӕй йӕ поведение ӕвдиста. Рдӕбон программӕйы размӕ мын схъӕр кодтай иу гыццыл, ома цал скъолайы ахуыр кодтай? Авд скъолайы, авд скъолайы ахуыр Дӕ сабибонтыл иугӕр дзурын райдыдтам, уӕд. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ рауади, ӕмӕ авд скъолайы баивтай? Фыццаг къласы ахуыр кодтон 24 скъолайы. Уый фӕсте ба рацыдтӕн Сурх-Дигорамӕ. Ма Сурх-Дигорӕй ба седьмой къласы рацыдтӕн фӕстӕмӕ. Ма фудаг фудаггонд адтӕн еу минкъий ма уӕд еу скъоламӕ, уӕд иннӕ скъоламӕ ракӕ-бакӕ кодтонцӕ ма в 16-й скъола фӕдтӕн в итоге. Ӕмӕ фыдваг митӕ та цы кодтай? Искӕй-иу надтай, афтӕ загътай, хылкъоппа нӕ дӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ цавӕр фыдуаг митӕ уыдысты? Берӕ фудаг митӕ фӕккӕнинӕ. Атӕ сӕ гъуди дӕр не ркӕндзӕн. Мӕ сӕри чи бахаудтӕй, 12 скъолай ку ахур кодтон, уӕд мӕнӕ перцовый баллончик ку фӕууй. Цӕститӕмӕ ке бапурф кӕнунцӕ. Уӕхӕн второй этаж ниппурф кодтон, ма ӕгас скъола хуфун байдӕдта. Цӕмӕ? Завучи астматик адтӕй, уой больницӕмӕ фӕлластонцӕ. Ма, ну, базудтонцӕ, ке адтӕн, уой, ма Асырдтой. Раивтой иннӕ скъоламӕ, нӕ? Ахуыр кӕнын та дӕ зӕрдӕмӕ цыди? Уӕд? Математикӕ ма физикӕ дзӕбӕх, ну, дзӕбӕх зудтон. В девятый класс ЕГЭ мӕхуӕдӕг ниффинстон. Мӕхуӕдӕг ма мӕнӕ Сослан Тедеев кӕмӕй кӕмӕй зӕгъун, е мӕ къласи ахур мӕ кълас нӕ фар, мӕ параллельный къласи ахур кодта, ма Е дӕр бадтӕй, ма е ба скъолай, скъолай вообще дӕр еу вида. Постоянно девятый класс уже вот Москвы сборти, о доме сборти, постоянно сбортӕбӕл рацо-бацо кодта, ма ин рӕстӕг нӕ вида ахур кӕнунмӕ. Ма е еу вариант адтӕй, ба иннӕ вариант адтӕй. Ма мӕхе вариант ниффинстон четыребӕл, ма уой фӕсте ба Сосикӕн е вариант ниффинстон, ма е дӕр три райста. Фӕлӕ уӕддӕр раттат фӕлварӕн, нӕ? Кӕд математикӕ ӕмӕ физикӕ уарзтай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институтмӕ дӕр уымӕн бацыдтӕ. Дӕхӕдӕг ӕй равзӕрстай, уыцы институт? Ну, экзаментӕ равардтон физикӕ, математикӕ, ма ӕркастӕн, ну, хуӕздӕр факультет, кӕчи, ну, кӕчи мин фӕццӕудзӕй. Ма уоми бацудтӕн электромеханический факультетмӕ. Фӕдӕ каст? На. Цӕуыннӕ? Ма вот спортмӕ серьезно относиться кодтон. Ахур, ну, фулдӕр ахурмӕ зилдадтӕн. Фал мин уой фӕсте спорти уайун байдӕдта, профессионалтӕмӕ рахизтӕн, уоми болун байдӕдтон. Ма еу бон сбадтӕ ма зӕгъун, электромеханик дипломмӕ, электромеханики дипломмӕ уодзӕй, ма ну, цӕмӕ ма гъӕудзӕй. Е кӕд спорт, спортти хӕццӕ мӕ цард сбастон, от мӕ электромеханики диплом цӕмӕ гъӕуй. Мӕ рӕстӕги бал исафун, мӕ энергий бал исафун, фӕлтау мӕхе спортмӕ раздахон, ма фулдӕр уоми бакосон. Ӕмӕ ныр дӕр афтӕ хъуыды кӕныс? Раст зӕгъгӕй, о. Ечи диплом мӕн ма кӕми багъӕудзӕй. Ӕз мӕ цард сбастон спорти хӕццӕ ма. Ӕмӕ гыццыл раздӕр та афтӕ загътай, ома 35 азмӕ дӕхицӕн ӕмгъуыд радтай, рӕстӕг, стӕй уый фӕстӕ спорт ныууадздзынӕ. Ма Уӕд та цы куыст кӕнынмӕ хъавыс? Спорти кусти айдагъдӕр спортсментӕ нӕ косунцӕ. Сӕ фулдӕр куст кӕнунцӕ тренертӕ. Уоми берӕ профессиональный спорти ба никкидӕр фулдӕр. Уоми ес тренертӕ, менеджертӕ, диетологтӕ, фармакологтӕ, чи нӕ професси ще Ӕмӕ уыдоныл ахуыр кӕнын нӕ хъӕуы, Махар? Ма иони хӕццӕ алли бон дӕр соприкасаться кӕнуй ма хабар ма уоми дӕр уже. Ома уым диплом нӕ хъӕуы? На, диплом чи цӕмӕ гъӕуй? Гъӕуама знанитӕ чи гъӕуй, диплом чи нӕ гъӕуй. Нур диплом еу кусти дӕр нӕ гъӕуй диплом. Знанитӕ дӕмӕ ку нӕ уа, вот дӕ диплом таксисттӕй косдзӕн уартӕ. Ома, афтӕ уай, ӕмӕ профессионалон спорт куы ныууадзай, уӕддӕр спортӕй нӕ ацӕудзынӕ, нӕ? Уӕддӕр уыцы къабазы баззайын фӕнд кӕныс? Уже сбастон мӕхе спорти хӕццӕ. Сӕумӕй зали, изӕрӕй зали, постоянно алли бон дӕр тренировкитӕ кӕнун. Ма ӕндӕр нечи ну можно сказать. Ма ерун цӕй хӕццӕ ма сбӕттон мӕ цард. Ӕмӕ уӕд ахӕм ныхас баззади, кафаг лӕппу, дам, хӕдзар нӕ дары. Уӕд спортсмен та хӕдзар дары, уымӕн ӕмӕ бонизӕрмӕ хӕдзар нӕ вӕййы. Дзӕбӕх спортсмен даруй, хӕдзары дӕр даруй, алчидӕр дӕр даруй. Куст главный дӕ кусти медӕги профессионал ку ай, уӕд алчидӕр дӕ бийнонтӕ дӕр дардзӕнӕ, де мбӕлттӕн дӕр ӕнхус кӕндзӕнӕ, алчидӕр кӕндзӕн. Цӕмӕдӕр афтӕ ӕнхъӕлдтон, ӕмӕ адӕймаг иу цавӕрдӕр кармӕ куы схизы, азтӕ йыл куы рацӕуы, зӕгъӕм, спортсмен нӕ, уӕд ӕй йӕхи бафӕнды иннӕ къабазы дӕр бафӕлварын. Цӕмӕн афтӕ ӕнхъӕлдтон, уымӕн дӕр бирӕ дӕнцӕгтӕ. Нӕ, бирӕ спортсментӕ спорт куы ныууадзынц, уӕд чи хи куыстуат байгом кӕны, чи исты фирмӕ, чи та депутат суӕвын фӕнды кӕнӕ бӕрнон кусӕг. Фӕлӕ ды уӕддӕр фӕнд кӕныс спорты баззайын. Нӕ дӕ фӕнды ӕндӕр искӕм дӕхи бафӕлварын? Депутатӕй мӕ точно нӕ фӕнды. Цӕуылнӕ? Ер у нас фӕтренировкӕ кодтон. Бонизӕрмӕ тренировкӕ кӕнун, косун ма буари хъаурӕмӕ кӕсун. Кадӕр ба кӕсуй йӕ зунди хъаурӕмӕ. Ма мӕмӕ гӕсгӕ йӕ зунди хъаурӕмӕ ка кӕсуй фулдӕр, е уоми хуӕздӕр сарӕхсдзӕй. Адӕмӕн хуӕздӕр фулдӕр скӕндзӕй. Ӕз ба мӕнӕ чи рауӕн дӕн, ечи рауӕн мӕ бон куд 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 мин уайа, уотӕ хуӕздӕр кӕндзӕн мӕнӕ мӕхе цард, мӕ бийнонти цард, мӕ мӕ алливарс ка уони цард дӕр. Ома афтӕ уайы, ӕмӕ депутат чи сси, уыцы спортсментӕ сты иннӕтӕй зондджындӕр. Афтӕ уайы? Нӕ зонун, иннети туххӕй, ну, спорт, спорттӕй депутатты кассӕй, уони туххӕй мӕ бон нечи зӕгъун ӕй. Чи нӕ фӕууй, кӕд чин Хуцауӕн талант равардта, нӕ зонун, фал мӕмӕ гӕсгӕ депутат гъуама уа ахургонд. Спортсмен, спортсмен ба йӕ фулдӕр рӕстӕг, йӕ фулдӕр энерги равардта, цӕмӕй йӕ баур сфедара. Йӕ зунд нӕ фал йӕ буар. Ага. Дызӕрдыггаг фарста разы дӕн демӕ. Мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд мын афтӕ загътой, ома, дам, Махар тынг уарзы Ирыстон. Ӕмӕ кӕмдӕр сборты куы вӕййы, кӕмдӕр ерысты, уӕддӕр арӕх ӕрымысут уӕ хӕдзар, уе мбӕлтты, Ирыстон. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕуӕн арӕхдӕр дӕ зӕрдыл цы рбалӕууы, цы рхъуыды кӕныс? Ну, фиццаги мӕ бийнонтӕ ӕвӕджи. Мӕ бийнонтӕ, уой фӕсте ба нӕ нӕ хуӕнхтӕ, нӕ гъӕдтӕ. Арӕх фӕу, ами дӕр ку фӕуун, уӕд мӕнӕ ми минкъий рӕстӕг фӕззиндтӕй сразу ескумӕ хонхмӕ. Мӕхе рацӕттӕ кодтай мӕ хонхмӕ. Фулдӕр кӕдӕм арӕхдӕр? Алкӕми дӕр фӕуун. Чи нӕ хонхӕй ракастон, уӕхӕн нӕбал байзадӕй махмӕ. Фистӕгӕй фесуй машинӕйыл? Машинӕ кӕй онга цӕуй, уой онга машинӕбӕл, уой фӕсте ба къахӕй. Цӕмӕ гӕсгӕ Фӕууй ма дууӕ-ӕртӕ бони дӕр рандӕун ескумӕ хонхмӕ. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц спортсментӕй, ома уарзын афтӕ хохы цъуппыл сбад искуы, афӕлгӕс ӕмӕ цӕуылдӕр ахъуыды кӕн. Ды дӕр ахӕм дӕ? О, уымӕн ӕма берӕ змӕлд цӕуй горӕти. Мӕнӕ интернеттӕ, постоянно мӕнӕ Инстаграммӕ кӕсис, ма информаци дӕ сӕрмӕ хауй. Просто элементарно мӕнӕ атӕ город, городбӕл машинӕбӕл ку рацӕует, мӕнӕ ечи рекламный щиттӕ, ма ечи информаци дӕ сӕрмӕ хауй, ма сӕр бафӕллайуй. Ма хонхмӕ рацудтӕ уоми нӕ интернет нӕ косуй, нӕ си рекламный щиттӕ, нӕ нечи, нӕ, нӕ дин еске ести хабӕрттӕ дзоруй, нӕ дӕхуӕдӕг некӕмӕн нечи дзорис, бадис ма дӕ сӕр уолӕфуй. Ӕмӕ зӕгъӕм, дӕ бон цас бауид афтӕ ӕнӕ телефонӕй, ӕнӕ интернетӕй фӕуын, баулӕфын? Бас нӕ дӕн интернетмӕ. Просто нур профессиональный спорт кудӕй гъуама косай, дӕ соцсеттӕбӕл дӕр гъуама косгӕ кӕнай, цӕмӕй дин змӕлчи цӕуа ести. О, е дӕр, ну... Ӕрмӕстдӕр уой туххӕй бацӕуыс, нӕ? О, уой туххӕй архайун нечи соцсеттӕбӕл алцӕмӕл дӕр, ну, уой туххӕй бацӕун. Фал уӕддӕр бацӕуис ести публикаци скӕнунмӕ. Ма фӕндуй дӕ, нӕ дӕ фӕндуй, ма мӕнӕ Кӕсын ракӕнӕ бакӕнӕ кӕни ма ечи информаци хауй ма хауй ма мӕ сӕр схъӕла. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, куы фӕкӕсыс, уӕд дӕхимӕ цымыдисагдӕр цы фӕкӕсы социалон хызӕгты? Раст зӕгъгӕй, фӕстагмӕ нӕбал гъуди кӕун ма ести хуарз хабар фегъосун. Кӕсис ма уоми авари, уоми мӕнӕ чидӕр кадӕр фӕссӕйгӕй, кадӕр чидӕр ма ечи лӕгъуз, ну, лӕгъуз эмоцитӕ испытывать кӕнис, ма дӕ настроени фехӕлуй. Ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй спортсментӕ уӕддӕр хицӕн кӕнынц иннӕтӕй ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ арӕх фембӕлынц. Сымах нырма ӕрыгон лӕппутӕ. Ӕмӕ куы рбамбырд вӕййут, уӕд уӕ мӕт уӕ сагъӕс цы вӕййы, цӕуыл фӕдзурут? Ну, смотря чи къуардмӕ бахауӕн. Спортсменти къуардмӕ ку бахауӕд, фулдӕр спорти хабӕрттӕ, мӕнӕ Спорти цы цӕуы, уый, нӕ? Спорти чи цӕуй, мӕнӕ нӕ горӕти чи цӕуй, нӕ республики чи цӕуй, ечи хабӕртти фӕуӕн. Иннӕ къуардмӕ ку бахауй, уӕд стараться кӕнун фулдӕр, ну, алли къуарди хӕццӕ дӕр, цӕмӕй Алыхуызон. О, ӕмбалай. Ма уотемӕй фулдӕр фулдӕр разносторонний уодзӕн. Ӕрдӕбон загътай, ома, фӕныхас кӕнӕм Ирыстоныл, нӕ горӕтыл, нӕ адӕмыл, ӕмӕ йӕ зӕгъӕм фылдӕр уе ргом цӕмӕ ӕздахут? Фӕдздзорӕн царди хабӕрттӕбӕл, мӕнӕ куд цӕрунцӕ нӕ адӕм, кӕмӕндӕр зин ӕй, кӕмӕндӕр нӕй, кадӕр кӕмӕндӕр йӕ бонӕй чидӕртӕ байевун ма не ййевуй, кӕмӕндӕр йӕ бон нӕй ӕййевун, фал уӕддӕр косуй, цӕмӕй архайа, цӕмӕй йӕ алливарс адӕм ка уонӕн минкъий фенцондӕр уа. Берӕ, берӕ хабӕрттӕ фӕккӕн, чи баивта, чи нӕ баивта. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ды цавӕр ивддзинӕдтыл дӕ цӕст ӕрӕвӕрдтай? Уымӕн ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, студент куы уыдтӕ, уӕд ма спортмӕ ӕмхиц уыйбӕрц нӕ уыдтӕ ӕмӕ хуымӕтӕг ӕхсӕнады хсӕн арӕхдӕр уыдтӕ, нӕ? Ныр та фылдӕр спортсментимӕ. Ӕмӕ уӕды лӕппуйы цӕстӕнгас ӕмӕ ныры. Махар цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ цас аивта ӕхсӕнад? Берӕ чидӕртӕ баивта. Е нӕ горӕтмӕ кӕсгӕй, нӕ горӕт берӕ фӕрӕсугъддӕр ӕй. Берӕ туристтӕ нӕмӕ цӕун байдӕдта. Уомӕн ӕма си хонхти уӕлдай, нарджи уӕлдай рӕсугъд бунӕттӕ ма нӕмӕ горӕти дӕр ес. Ну, ӕз берӕ горӕтти адтӕн, Уӕрӕсей дӕр берӕ горӕтти адтӕн, фӕсарӕнти дӕр берӕ горӕтти адтӕн, фал Уӕрӕсей мӕ зӕрдӕмӕ ну, нӕ горӕтӕй фулдӕр ӕвӕджи некӕчи горӕт фӕццудӕй. Мӕ ами, ами ке сирӕзтӕн, уой туххӕй, фал кӕдзосмӕ гӕсгӕ дӕр, адӕми туххӕй дӕр, алчидӕр ами, ами мӕ зӕрдӕмӕ Адӕм хицӕн кӕнынц, ирон адӕм иннӕтӕй хицӕн кӕнынц. Афтӕ нӕ зӕгъыс, бирӕ бӕстӕты уыдтӕн. Ер цӕмӕй? От ерне куд зӕгъон, Ен Америки ку адтӕн, уӕд си балдӕрдтӕн иде уӕхӕн хабар ӕма адӕм ӕгасӕйдӕр дӕмӕ ну, дзӕбӕхӕй, дзӕбӕхӕй дзорунцӕ, куд кудтӕ, чи дӕ рафӕрс-бафӕрстӕ кӕнунцӕ, куд ӕнцӕ дӕ хабӕрттӕ. Фал, фал дӕ хабӕрттӕ куд ӕнцӕ, уомӕн ин ну, уӕлдай уӕздан фӕрстытӕ вӕййынц, уӕлдай нӕй. Мӕлгӕ ку кӕнай, нӕ банхус кӕндзӕй. Уӕхӕн, уӕхӕн адӕм ӕнцӕ. Вежливый, фал ну, безразличный. нӕ ана? Ами ба ну, Хуцау ма зӕгъӕд, фал дӕбӕл ести ку рцӕуа, сразу ӕрбатумбул унцӕ адӕм. Кӕрӕдзебӕл хуӕцунцӕ фулдӕр. Ну, е Ой, ӕппӕты тынгдӕр цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ, нӕ? Уомӕй хуӕздӕр, уомӕй хуӕздӕр ма гъуама чи уа. Ести дӕбӕл ку рцӕуа, Хуцау бахезӕд, фал ма ма зонис дӕ алливарс ӕнӕзонгӕ адӕм сӕ бонӕй ма дӕмӕ фӕккӕсунцӕ. Уоми ба ну уотӕ нӕй. Фӕсевӕд та? Фӕсевӕд еун беретӕ фӕззӕгъунцӕ нӕ фӕсевӕд исӕфуй атӕ уотӕ, фал берӕ ӕгъдауги ма берӕ дзӕбӕх фӕсевӕд нӕма ес. Просто куд рауай лӕгъуз фӕсевӕд ка ӕй, етӕ куд ӕй зӕгъон, нӕ ведунцӕ. Мӕнӕ ӕгъдаугин фӕсевӕд ка архайуй, косуй, йӕхебӕл дӕр ка архайуй, нӕ минкъий Фидибӕстӕ цӕмӕй фӕххуӕздӕр уобӕл дӕр ка архайуй, етӕ ба куддӕр на втором Но гуыбыр кодтой мӕ нӕ зынынц уыйбӕрц, нӕ? Сӕ царди хабӕрттӕ кӕунцӕ ма нӕ зиннунцӕ, ма уой туххӕй ӕвӕджи атӕ ку бакӕсай, Фӕрцӕй ку бакӕсай, уӕд ӕвӕджи цӕгӕйдӕр зиннуй ма лӕгъуз фӕсевӕдмӕ фулдӕр е, фал уотӕ нӕй. Ну, мӕмӕ гӕсгӕ уотӕ нӕй. Фӕсевӕды тыххӕй дӕр дӕ хуымӕтӕджы нӕ афарстон. Гыццыл раздӕр ӕй схъӕр кодтай, ома цалдӕр азы размӕ бахъуыддаг кодтай. Ӕмӕ ды дӕр ӕрыгон, уый дӕр ӕрыгон, ныртӕккӕ та фӕсивӕды кой кодтам. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ чындздзаг равзарын Зын у? О. Уый дӕр бирӕтӕ фӕзӕгъынц ӕмӕ дӕумӕн фӕрсын. Нур знаю. Фал кӕчи рӕстӕги хӕццӕ сбара уомӕ гӕсгӕ. Еун раздӕр раздӕр рӕстӕги, мӕнӕ нӕ фидӕлти рӕстӕг ку адтӕй, уӕд ӕнцондӕр адтӕй. Уомӕн ӕма зонунцӕ мӕнӕ мӕнӕ гъӕуи цӕруй мӕнӕхӕн бийнонтӕ, ечи бийнонтӕн цӕгъдалгин. Се ппӕты дӕр зыдтой, нӕ? О, кӕрӕдзей кӕрӕдзей хӕццӕ фулдӕр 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 зонгӕ адтӕнцӕ. Ма уотемӕй ӕнцондӕр адтӕй базонун. Нур ба нур нури хӕццӕ уӕд ӕнцондӕр адтӕй, нур зиндӕр ӕй. Ма уӕд ды кӕм ссардтай? Исчи дын ӕй бацамыдта? Ну, баназонгӕ кодтонцӕ ма уотӕ куддӕр рауадӕй. Кӕрӕдзей зонун байдӕдтан, ну, ӕз уой туххӕй бафарстон, е мӕн туххӕй бафарста ма уотӕ рауадӕй. Ӕма ер зӕгъӕм, ды уӕддӕр иугӕр хъуыддаг кӕнын фӕнд кодтай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, зыдтай, мӕн хъӕуы ахӕм ӕмӕ ахӕм чызг, нӕ? Цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ? Ер дӕумӕ гӕсгӕ хорз чызг, чындздзаг цавӕр у? Цавӕр миниуджытӕм хъуамӕ уа? Ну, ӕз мӕхецӕн ку агурдтон, мӕхецӕн ку агурдтон, уодонӕбӕл нӕ гъуди кодтон. Ну, мӕнӕхӕн гъуама уа, мӕнӕхӕн гъуама уа, ну, уонӕбӕл нӕ гъуди кодтон. Фал уотӕ рауадӕй ма. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд мӕ ууыл ахицӕн, нӕ? Уӕд та дын дӕр хуызы афӕрсон. Канд дӕ бинойнаджы тыххӕй нӕ, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй ӕцӕгӕлон чызг бинойнаг суа, уый тыххӕй хъуамӕ цавӕрдӕр миниуджытыл хӕст уа. Гъуама фиццагидӕр е хуарзи кой игъуса, гъдаугин уа, мӕнӕ хӕдзари хабӕрттӕ йӕ бон кӕнун уа, ну, силгоймаги, силгоймаги куститӕ цӕмӕй зона. Нур, ну, нур минкъий фӕззиндӕр ӕй ечи хабари хӕццӕ. Ӕмӕ гыццыл чызджыты сӕрыл рахӕцдзынӕн, се ппӕты сӕрыл нӕ хӕцын, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕмӕ лӕппутӕ се ппӕт дӕр арӕхсынц хӕдзары куыстытӕм. На, на, е дӕр на. Уый дӕр ну, е, е фулдӕр ну, молодежи, по идее. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, сымах карӕнты хсӕн ды арӕхдӕр цавӕртыл сымбӕлыс? Ӕз ӕз уой туххӕй зӕгъун, чи къуарди бацӕуай, ечи къуарди ну, ечи къуӕрттӕбӕл хъӕбӕр иди кӕнуй, хъӕбӕр влият кӕнуй. Ма ӕз может ма цар ма цардмӕ куд кӕсун, е дӕр уой туххӕй е уотӕй ма ну, дзӕбӕх къуартмӕ бахаудтӕн. Ма ма алливарс ну, дзӕбӕх адӕм ес. Сӕхебӕл ка косуй, ӕгъдау ка хӕссуй, ма ӕвӕджи мӕмӕ гӕсгӕ уотӕй ну, мӕ цард, ну, анӕмӕ гӕсгӕ мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ма ӕгас цард дӕр уотӕй. Фал уотӕ, уотӕ ке нӕ дӕр лӕдӕрун. Дӕхӕдӕг арӕхсыс хӕдзары куыстытӕм? Хӕдзари кустӕбӕл арӕхсун, фал сӕбӕл нӕ фӕккосун. Цӕуыннӕ? Тренировкӕтӕй дӕ не вдӕлы. Рӕстӕг мин нӕ фӕууй, сӕумӕй тренировкӕ кодтай, ӕрбацудтӕ фӕлладӕй, бахуардтай, баулӕфтӕ. Ма бабӕй изӕрӕй дӕ тренировкӕмӕ цӕугӕй. Ма еуотӕ исон скӕндзӕн, исон скӕндзӕн, исон скӕндзӕн, ма мӕбӕл еуотӕ мӕйгӕйттӕ рацӕуй. Ма сӕ кӕронбӕттӕны чи скӕны? Кӕронбӕттӕнти уже Баси фӕллайун, исон, исон, исонӕй бафӕллайун, ма мин удта кӕнуйнаг фӕууй. Дӕхи конд вӕййы уӕддӕр, нӕ? Ӕркӕсыс, чидӕртӕ та афтӕ фӕзӕгъынц, ома, фӕлтау дӕлӕ исты специалистмӕ бадзур ӕмӕ йӕ уый скӕндзӕн, мӕн ма хъыгдар. Куыд хуыздӕр у? Нӕлгоймаг хъуамӕ алцыдӕр, алцӕмӕ дӕр йӕхӕдӕг арӕхса, ӕви фӕлтау фӕдзурдзынӕн ӕмӕ мын ӕй скӕндзысты? Ну, куд царди дӕ чи багъӕуа, уой некӕдӕй базондзӕнӕ. Ма ӕвӕджи, цӕмӕй зонай арӕхсун, уомӕй практикӕ гъӕуй. Ма элементарно дӕ бон лампочкӕ байевун ку нӕ уа, вот дӕ лӕги кадӕбӕл дӕр е куддӕр хуӕцуй. Фулдӕр Сурх-Дигори сахур дӕн нечи хабӕрттӕбӕл, уомӕн ӕма мӕ деду адтӕй колхози фӕккуста, трактортӕбӕл фӕббадтӕй. Алчидӕр къохӕй, алчидӕр зудта къохӕй кӕун. Ма фулдӕр уомӕ гӕсгӕ, ну, уомӕ кӕсгӕ ӕвӕджи сахур дӕн. Цӕмӕй дӕ фӕндид дӕ бабай бафӕзмын? Гъдауӕй, гъдауӕй ӕвӕджи фулдӕр, уомӕн ӕма ну, Мӕнӕн ӕвӕджи нур нури рӕстӕги уотӕ ӕгъдау хӕссун ӕвӕджи зин, берӕ зиндӕр ӕй. Ӕма куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй адӕймаг цас хистӕр кӕны, уыйбӕрц ыл фылдӕр хӕсӕвӕрд ис. 20 азы дыл куы цыди, уӕд дӕм уыйбӕрц домӕнтӕ нӕ уыди, нӕ? Хъуамӕ дӕхи дӕ бынаты хорз ӕвдыстаис. Фӕлӕ цас хистӕр кӕндзынӕ, уыйбӕрц бинонты хистӕр дӕр дӕ, нӕ? Сӕрыхицау дӕр дӕ, сывӕллӕтты хистӕр дӕ, уыйбӕрц дӕм домӕнтӕ фылдӕр уыдзӕн ӕмӕ дӕхи загъдау ӕгъдау зындӕр ӕххӕст кӕнын у. Мӕнмӕ гӕсгӕ алли карӕн дӕр ес хе ӕгъдау. Ерун кӕстӕр ку ӕйуттин, кӕстӕри ӕгъдӕуттӕ кӕун гъӕуй, хестӕр ку ӕйуттин, хестӕри ӕгъдӕуттӕ кӕун гъӕуй, ӕригон ку ӕйуттин, ӕригони ӕгъдӕуттӕ кӕун гъӕуй, бийнойнаг ку ӕйуттин, бийнойнаги Ӕмӕ ныр кӕй бафӕзмай ӕгъдау райсынӕй, уый дын ис? Ӕрдын зӕгъын, фӕзминаг ӕмӕ дӕнцӕг чи сты? Фулдӕр ӕгъдау, ӕгъдау базонун мӕ тренерӕй ӕвӕджи. Мӕ тренерӕй, мӕ хестӕр ӕмбӕлттӕ, мӕ хестӕр ӕнсувӕртӕ, уонӕй. Ома, мӕнгӕн нӕ фӕзӕгъынц, тренер у бинойнаджы хуызӕн нӕ, канд спортыл дӕ нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ царды фӕндагыл цӕуын дӕр. Мӕнӕн мӕ тренери хӕццӕ минкъий ӕндӕр отношенитӕ ес. Зали ку фӕуон, мӕнӕ залмӕ бакъахдзӕф кӕнун, все, ӕз дӕн ученик и тренер. Залӕй ку рахезӕн, удта е мӕ хестӕр ӕнсувӕр, ӕз е кӕстӕр ӕнсувӕр. Арӕх фӕуӕн зали уӕлдай арӕх фӕуӕн еумӕ ести хабари, просто нӕ бон дӕр ӕй фембӕлун, естӕбӕл радзубанитӕ кӕнун. Ма уомӕ гӕсгӕ айдагъдӕр спортимӕ, айдагъдӕр ма спорти не тренировкӕ кӕнуй, фал царди дӕр. Ӕз ма цы рахатыдтон, Махар? Мӕнӕ спорты чи рбангом вӕййы, чи баиу вӕййы, афтӕ къорд кӕнӕ лымӕнтӕ чи свӕййы, уыдон уыцы лӕмӕндзинад бирӕ азты ахӕссынц. Ӕз ма йой рахатыдтон ӕфсӕддонтӕм ӕмӕ спортсментӕм. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕн афтӕ у? Иннӕтӕ дӕр лымӕн вӕййынц, иннӕтӕ дӕр уыцы къорды лымӕнӕй фӕцӕрынц, фӕлӕ куыддӕр ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ спортсментӕ хицӕн кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ спортсментӕ дӕр, ӕфсӕддонтӕ дӕр еумӕ берӕ рӕстӕг рарветунцӕ. Ерунас ке хӕццӕ тренировкӕ кӕун, еуни хӕццӕ сӕумӕй дӕр, изӕрӕй дӕр, сӕумӕй дӕр. Мӕ бийнойнаг уойбӕрцӕ нӕ уинун, мӕнӕ мӕ ме мбӕлтти куд уинун, уойбӕрцӕ. Ма уой туххӕй ӕвӕджи фулдӕр. Ӕфсӕддонтӕ дӕр ну, бонӕй-бонмӕ еумӕ-еумӕ фӕуунцӕ, ма ӕвӕджи уой туххӕй. Уӕдӕ уӕ сагъӕс, уӕ цин, уӕ мӕт иууылдӕр иу вӕййы, нӕ? Ӕмӕ йыр, зӕгъӕм, исчи истӕмӕ сцымыдис ис, зӕгъгӕ, уӕд ӕй иннӕтӕ дӕр бафӕзмдзысты. Мага, е смотря чи. Йыр, зӕгъӕм, чингуытӕ бакӕсын. О, раст зӕгъгӕй, еске зӕрдӕмӕ йын фӕцудӕй ести хабар. Уомӕн ӕма адӕймаг спортсмен бафӕллайуй алли бон дӕр тренировкӕ кӕнунӕй бафӕллайун. Ма кедӕр цӕмӕй йӕхе ӕрхӕфса, уой туххӕй ести ести ргъуди кӕнуй хецӕн. Кенӕ хеун нас скалолазанимӕ скалолазанимӕ дӕр мӕ бонӕй бацӕун, цӕмӕй мӕ сӕр бауолӕфа. Хеун страйкболмӕ ескумӕ. Ма хеун еу бацӕуй ескумӕ, ма йӕ зӕрдӕмӕ ку фӕццӕуа, уӕд ӕй радзоруй, ма иннети бон дӕр ӕй бавзарун. Кедӕр зӕрдӕмӕ фӕццӕудзӕй, кедӕр зӕрдӕмӕ нӕ фӕццӕудзӕй. Мэр, зӕгъӕм, ахӕм ныхас баззади, ома спортсментӕ фылдӕр сӕ буарыл кусынц, сӕ зондыл уыйбӕрц нӕма кӕй зӕрдӕмӕ фӕхудӕг, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕг сын нӕ вӕййы, уымӕ гӕсгӕ. Ды дӕр дӕ ахуыр ныууагътай, зӕгъӕм, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр зонын ахӕм лӕппуты мӕ чызджыты ӕмӕ чиныг кӕсын чи уарзы. Нӕ зонын иннӕ спорт иннӕ спортти куд, фал мӕнӕ именно ММА спорт кай, уоми берети зон постоянно киунугутӕ ка фӕккӕсуй. Кенӕ ести психологический киунугутӕ, кенӕ мотивационный, кенӕ ну, художественный там минкъийдӕр, фал фулдӕр йӕ развитиебӕл ка косуй, уӕхӕн литература. Мӕ зӕгъӕм, ды та фулдӕр цы фӕкӕсыс? Е рахизтӕн фулдӕр хцай хӕццӕ куд косун гъӕуй. Уӕддӕр нӕ спорт нӕ ныууадздзынӕ, фӕлӕ уӕддӕр цӕуылдӕрты хъуыды кӕныс. Ӕмӕ уайы дын? Ну, теори еуӕй, фал практикӕ ба минкъий ӕндӕр хабар ӕй. Ӕмӕ дӕ фӕнддзӕн дӕхи бафӕлварын? О, фӕндуй фулдӕр охӕн бизнес, бизнес кӕнгӕ нӕ фӕккӕсун, фал фӕккӕсун финансовой грамотности туххӕй. Уомӕн ӕма ка зоны ӕхцай хӕццӕ архайун, уомӕ йӕ бӕркад не сӕфуй. Ка нӕ зоны ӕхцай хӕццӕ архайун, уомӕ миллионтӕ дӕр имӕ ку рбацӕуонцӕ, уӕддӕр имӕ нечи байзайй. Ма мӕхебӕл косун. Цӕмӕй мӕ миллионтӕ миллионтӕ цӕуонцӕ. Ӕма дӕ фӕндид бирӕ миллионты хицау суӕвын? Мӕн берӕ нӕ гъӕуй рӕстӕгӕй. Устур запростӕ мӕнӕ е, фал куд фулдӕр ӕхца адӕмӕ, уотӕ фулдӕр дӕ бонӕй адӕмӕн ӕнхус кӕнун, де мбӕлттӕн, дӕ бийнонтӕн сӕ царди уавӕртӕ хуӕздӕр кӕнун. Ер дӕумӕ гӕсгӕ Хаттӕй-хатт ескӕми Инстаграме фӕуинис кӕмӕндӕр йӕ ну, чидӕр кӕнуй йӕ хион, йӕ хеон чидӕр кӕнуй, ма ин дӕ бон фӕккӕсун ӕй, ма дӕхе медӕгӕй хуӕрун байдайис. Ма дӕмӕ куд фулдӕр возможносттӕ уа, уотӕ дин ӕнцондӕр уодзӕй ионӕмӕ фӕккӕсун. Ӕрдӕбон загътай ныхас, ома бирӕ хца, зӕгъгӕ, нӕ? Ер дӕумӕ гӕсгӕ, афтӕ бирӕ бирӕ хца цас сты? Чи пълантӕ дӕмӕ ес, уомӕ гӕсгӕ. Ӕрдӕбон загътай, ома баххуыс кӕнын дӕ алыварс чи ис, уыдонӕн. Нӕ? Ер зӕгъӕм, зӕгъӕм, истӕм 100 милуаны. Куыд сӕ схардз кӕнис? Фиццагидӕр мӕ бийнонти сомбонбӕл багъуди кодтайнӕ. Уой фӕсте ба ну, ерун куд фӕззӕгъунцӕ, хца раттун ӕнцонӕй, фал мӕнӕн мӕ хӕстӕг хӕстӕг адӕймаг ку уа, уӕд ин фулдӕр скӕндзӕн уӕхӕн уавӕртӕ, постараться скӕндзӕн уӕхӕн уавӕртӕ, цӕмӕй йӕхуӕдӕг коса. Йӕхуӕдӕг коса ӕхца. Е берӕ ахургӕндтӕ нӕмӕ е фал син уавӕртӕ, уӕхӕн уавӕртӕ нӕййес ма е знанитӕ реализоваться кӕна царди. Йӕ рӕстӕджы иу интервьюйы Сланты Виталий афтӕ загъта боксы тыххӕй, фӕлӕ уӕддӕр, ома боксер хъуамӕ уа хорз шахматист, цӕмӕй йӕ бон уа спорты цыфӕнды фӕзилӕнӕн дӕр, цыфӕнды фӕзындӕн дӕр размӕ дзуапп ссарын. Фӕлӕ ма йӕм фӕстӕ бафтыдта, уый канд спорты хорз фӕрӕз нӕу, фӕлӕ ма царды дӕр. Ер ды куыд хъуыды кӕныс фидӕныл? Нӕ? Афтӕмӕй ма фидӕныл дарддӕр куы дзурӕм, уӕд дӕ размӕ цавӕр нысантӕ ӕвӕрыс? Фиццагидӕр мӕнӕ спорти реализоваться скӕнун. Уой фӕсте ба мӕ бийнонти исонбонбӕл багъуди кӕнун, сӕ хабар син скӕнун. Ма мӕ уой фӕсте фӕндуй мӕхецӕн мӕнӕ минкъий талантливый, талантливый сувӕллӕнттӕ ӕрӕмбурд кӕнун, ма еунӕбӕл бакосун. Мӕнӕ спортивный интернат. Цӕмӕй си сувӕллӕнттӕ ахур дӕр кӕнонцӕ, тренировкӕ дӕр кӕнонцӕ, алчидӕр ӕгъдаубӕл, ӕгъдаубӕл дӕр сӕумӕ ахур кӕнонцӕ. Ма райсун сувӕллӕнттӕ мӕнӕ куд сӕ фӕххонунцӕ, трудные дети. Трудные дети дӕр бӕргӕ нӕ нцӕ. Просто, Зын уавӕры чи бахауд, не? Просто сӕмӕ рӕстӕг син неке уделят кӕнуй. Ӕмӕ дӕу афтӕ фӕнды, ӕмӕ алцыдӕр дӕхи хардзӕй конд куыд цӕуа, куы никӕмӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсай, афтӕ? О, цӕмӕй дуармӕст мӕхи хабар. Куыд фулдӕр адӕм дин ӕнхус кӕнуй, уотӕ фулдӕр фарстатӕ дӕмӕ уодзӕй фӕсте. Ам та дӕхӕдӕг дӕхицӕн хицау нӕ? Ӕз ӕй мӕ сӕри нун куд куд растдӕр уодзӕй скӕун, фал дин ка ӕнхус кӕна, е ба дин уӕддӕр унаффитӕ кӕндзӕй. Мӕнӕ атӕ хуӕздӕр ӕй, уотӕ хуӕздӕр ӕй. Ма ма кӕдӕй зони е куд хуӕздӕр уӕд ӕй ес кӕнӕд мӕнӕ гьенур. Фал ну ӕз мӕмӕ гӕсгӕ куд куд скӕун гъӕуй, уой цӕмӕй учети ка лӕууй сувӕллӕнттӕ, многодетный сувӕллӕнттӕ, многодетный бийнонтӕй, фидӕ кӕмӕн нӕййе, мадӕ кӕмӕн нӕййе, еуӕхӕн сувӕллӕнттӕ си цӕмӕй уа. Ӕмӕ ныр семӕ фембӕлыс ахӕм сывӕллӕттимӕ? Раздӕр-иу арӕх ӕмбӕлин уӕхӕнтти. Мӕнӕ учети ка лӕууй, уӕд отделтӕмӕ-еу бацӕуин ӕма уоми беседитӕ кодтон. Мӕнӕ вечерний скъолай дӕр цалдӕр хатт. Сувӕллӕнтти хӕццӕ раздӕр арӕх ӕмбалдтӕн. Ӕма сывӕллӕтты уарзыс, нӕ? О, хъӕбӕр. Ӕмӕ дӕ фӕндид, дӕхицӕн цӕмӕй бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ уа? Бӕргӕ, бӕргӕ, куд фулдӕр, уотӕ хуӕздӕр, фал фадӕттӕ, ну, мӕн нӕ фӕндуй уотӕ, цӕмӕй мин ести гъӕуагӕ, цӕмӕй ести гъӕуагӕ уа. Айдагъ хцай нӕ, фал идимӕй, внимание, цӕмӕй дӕ рӕстӕг, дӕ бон дӕ рӕстӕг син уделить кӕнун уа. Ӕндӕра е уотӕ дӕ сувӕллони скӕнӕ ма сӕ гъӕунгӕ воспитывать кӕндзӕй, уотӕ ба мӕн фӕнди. Уой туххӕн ӕма уой фӕсте гъӕунгӕ воспитать кӕндзӕй, кай зонуй, Хуцауи зонуй, чи къуардмӕ бахаудзӕй, ма си чи адӕймаг сирӕзӕй, ма уой фӕсте фӕрсунцӕ ке фурттӕ. Мӕнӕ Къаргинти Махай фурт. О, мӕнӕ чи хузӕн дӕ туда-сюда. Мӕн уотӕ нӕ фӕндуй. Ды дӕ мыггагӕй сӕрыстыр дӕ, нӕ? Ӕмӕ дӕ фӕнды уыцы мыггаджы ном дарддӕр рӕсугъддӕрӕй хӕссын? Мӕмӕ гӕсгӕ Иристони уӕхӕн адӕймаг нӕййе ма йӕ муггагӕй сӕрустур кӕнуй. Ӕмӕ дарддӕр мӕ фарста фӕуон. Цӕмӕй царды фӕндагыл дарддӕр рӕсугъдӕй цӕуай, уый тыххӕй алы адӕймаг дӕр йӕхицӕн февӕры домӕнтӕ. Нӕ? Йе рдӕуон цы сты? Мӕ домӕнтӕ фиццагидӕр, цӕмӕй мӕ ном ма фӕхходуйнаг уа. Удта мӕнӕ чи, чи хабари фӕдбӕл цӕун, ечи хабари дуйней хуӕздӕртӕй еу цӕмӕй исон. Ма мӕхе ном дӕр ма мӕ муггаги, мӕ муггаг дӕр райгъуса ӕгас дуйнебӕл. Иугӕр мыггаджы кой кӕнын райдыдтам, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы фӕсивӕдмӕ хауыс, ӕмӕ йӕ мыггаджы историйыл ӕнувыд чи у, йӕхи хиуӕттыл чи бӕтты, се ппӕты дӕр йӕхиуӕтты къабӕзты чи уарзы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм адӕймаг дӕ. Мӕ муггаг истори зон дзӕбӕх, фал мӕ хаттӕй-хатт фӕууй уотӕ ма мӕхе буймаг фӕццӕттӕ кӕнун. Уӕд мӕ бино мӕ мардӕгмӕ ку байзайуй мӕнӕ Бойминодзей, зӕгъгӕ, уӕд мӕ бийнойнаги ма мӕ сувӕллони рарветун хӕдзарӕй. Йӕ цӕгатмӕ рандӕуй, ма еунӕгӕй фӕццӕрун. Ма мӕ хаттӕй-хатт мӕ бийнойнаг дӕр ку фӕдздзоруй, уӕд имӕ мӕ телефон дӕр не сесун, уомӕн ӕма фӕккӕун цӕттӕ. Мӕнӕ бой Уый афтӕ ӕмбӕлы, нӕ? О, бойӕн дӕр нечи. И всё. Ма мӕ уӕд еуӕрдигӕй радзорунцӕ, уӕд иннердигӕй радзорунцӕ, ма фӕууй ма связьмӕ нӕ рацӕун. Ма уой туххӕй ма беретӕ сӕ зӕрдӕ Зӕрдӕхудт райсынц, нӕ? Фал хеун райсӕн иди Таймасти Артури. И трехкратный олимпийский чемпион. Е фӕббадтӕй режимбӕл ӕнӕгъӕнӕ ӕртӕ цуппар цикли, олимпийский цикли. Ма сӕй историмӕ йӕхе бафинста. Ерун отӕ ку айдӕ ма ардӕмӕ рацудӕй, уордӕмӕ бахудтонцӕ ма уордӕмӕ рандӕй. Атӕ уӕд Таймазди Артуркай уой зонгӕ дӕр неке кодтайдӕ. Нӕ рауад. Ер загътай, мӕ мыггаджы истори ӕз хорз зонын. Уымӕй уӕлдай ма дӕм цымыдисаг цы фӕкӕсы спортӕй дарддӕр? Уымӕй уӕлдай ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй ӕфсӕддон хабӕрттӕ. Мӕнӕ рӕстӕг мин ку фӕууй, уӕд фӕццӕуӕн тактикӕ хунуй ДОСАФ. ДОСАФи уоми. Ма фӕттренировкӕ кӕнӕн, кӕми ӕхсун, куд ӕхсун гъӕуй раст, куд страйкболӕй фӕгъгъазӕн. Е мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Ома, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ спортсмен куы нӕ суыдаис, уӕд чи зоны ӕфсадмӕ ацыдаис? Ӕвӕджи нӕ. Ӕмӕ цӕмӕй цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ, уым дӕр мӕнӕ хиуыл хӕцыны домӕнтӕ кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ дисциплинӕ? Всади мӕ бон нӕй уой туххӕй, ӕма кӕмидӕр строй цӕун гъӕуй, кӕмидӕр куд куддӕр кадӕр Уставмӕ гӕсгӕ цӕрун? Уставмӕ гӕсгӕ мӕ бон нӕй цӕрун. Ӕной ба ечи хабар мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕй. Уый, ӕвӕццӕгӕн, фыдуаг кӕй уыдтӕ ӕмӕ коммӕгӕс кӕй нӕ уыдтӕ, уый тыххӕй. Дӕ бон нӕ уставы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Анз фӕслужбӕ кодтон ФСАДи мӕ точно нӕбал фӕндуй формӕ скӕнун. Кӕцы ӕфсӕдты уыдтӕ? Скай, Скай службӕ кодтон Ростови. Уымӕй уӕлдай цумдесаг мӕмӕ кӕсуй мӕ уарзун нӕ адӕми истори. Адӕми истори кӕд чи хуӕст адтӕй, каши ечи хуӕсти разӕй ка адтӕй, уӕхӕн адӕммӕ Плити Исай хузӕнттӕ. Уонӕмӕ уони царди хабӕрттӕ кӕсгӕй, дӕ нифс фӕффулдӕр уй. Вӕййы, нӕ? Дӕ нифс фӕффулдӕр ӕй. Ма боймӕ рахезгӕй дӕр хаттӕй-хатт ма адтӕй уотӕ ма мӕ гъудит мӕ сӕри адтӕй ду ду дӕ Плити Исай адӕмӕй, Милдзыхови адӕмӕй ма Уыцы кад дарддӕр хӕссын хъӕуы, нӕ? Махар гыццыл раздӕр райдыдтам фӕсивӕды кой кӕнын. Уӕд ӕй загътай, ома цӕимӕ абарӕм, зӕгъгӕ, уымӕ гӕсгӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы ӕртӕккӕ фӕсивӕдмӕ? Не взаг ке иронх кӕнун. Не взаг ке иронх кӕнун. Мӕнӕн дӕр ӕй раздӕр дигоронау къӕрццӕй дзурдтон, е ба мин уже минкъий фӕззиндӕр ӕй. Уомӕн ӕма мӕ алливарс ке хӕццӕ дзорун дигоронау е нӕййес, фулдӕр уруссагау фӕдздзорун. Зали дӕр уруссагау, кӕмидӕр горӕти дӕр ести хабӕрттӕ ку кӕсай, уӕддӕр уруссагау ма уже мин минкъий фӕззиндӕр ӕй дзорун. Ерун мӕнӕн хъӕбӕр зин ӕй мӕ кӕстӕри сахур кӕнун, цӕмӕй иронау дзора. Нӕ дзорӕртӕккӕ? Ерун мӕ бийнойнаг къудайрагау фӕдздзоруй, ӕз дигоронау ма цӕмӕй нӕ кӕстӕр ма фӕдздзӕгъӕла, уомӕй бадзубанди кодта мӕ бийнойнаги хӕццӕ, цӕмӕй хӕдзари дзорӕн иронау. Ма ну е дӕр мӕнӕн дӕр зин уай, мӕ бийнойнагӕ дӕр зинӕй уай, фал уӕддӕр ну косӕн. Ма кӕстӕр ну зин адтӕй исдзорун вообще дзубандитӕ кӕнун. Ма бацудан специалистмӕ, ма нин загъта, уруссаг ӕма, дан, ирон ӕвзаги астӕу фӕдздзӕгъӕл ӕй. Кӕмидӕр садикки уруссагау, хӕдзари иронау. Арӕх куд вӕййы, афтӕ у. Фӕдздзӕгъӕл ӕй, ма, дан, ӕй уруссагау фиццаг сахур кӕнтӕ, фӕсте ба, дан, ӕй иронау сахур кӕнджайд. Ма хеун уже райдӕдтан уруссагау дзорун. Ма уотӕ ма цалдӕр фӕлтӕри ку рацӕуа, уӕд Ӕма кӕс-ма, куд уай, е рдӕ афтӕ зӕгъыс, ома. Спорты мӕ алыварс чи ис, уыдонимӕ фылдӕр дзурын уырыссагау, нӕ? Ӕмӕ нӕ алчидӕр цыдӕр ссары, уӕвгӕ ӕрвылбоны цард афтӕ у, нӕ? Ӕмӕ ӕппӕт информаци дӕр, хъусынгӕнинӕгтӕ уырыссагау, цавӕрдӕр ӕхсӕнадон бынӕтты уырыссагау дзурӕм. Ӕз та абон ӕвдисӕн уыдтӕн, мӕ сӕм ахӕм хӕлӕг бакодтон, раззагӕй. Ӕхсӕнадон транспорты куыстмӕ цӕугӕйӕ мемӕ сбадтысты ӕртӕ ӕрыгон адӕймаджы, иу лӕппумӕ дыууӕ чызджы, ӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд сӕ хуызмӕ гӕсгӕ уыдысты хъалмыхъӕгты хуызӕн. Сӕхи хсӕн дзырдтой сӕхи взагыл, ӕмӕ сӕм уымӕн фӕкомкоммӕ дӕн. 30 минуты бӕрц цыдтӕн, ӕмӕ 30 минуты дзырдтой сӕхи взагыл. Иунӕг уырыссаг ныхас дӕр не срӕдыдысты. Ома, раздӕр ӕмбисонд афтӕ баззад, дыууӕ ироны кӕм баиу вӕййынц, уым иронау дзурын райдайынц. Фӕлӕ ныр афтӕ нал у. Ӕмӕ ды спорты ӕмбӕлыс уырыссаг ӕвзагыл дзурут, уыдон ахуыры ӕмбӕлынц уырыссаг ӕвзагыл ӕмӕ йыл фӕцахуыр вӕййынц. Иннӕтӕ, иннӕтӕ ноджы кӕмдӕр цыдӕр. Ӕмӕ уӕд куыд кӕнӕм? Назон не хъӕбӕр зин фарстай. Уой ага. Дӕу дӕр цӕмӕ гӕсгӕ фӕрсын, уымӕн ӕмӕ йӕ зонын, ды дӕр спортсментимӕ ууыл фӕдзурут. Уобӕл гъӕуй ӕвӕджи системно косун, уомӕн ӕма фиццагидӕр райдайун гъӕуй садиктӕй. Еунӕст берети зонун, ма сӕ сувӕллӕнттӕ уруссагау еу дзурд дӕр нӕ зудтонцӕ. Садикмӕ бацудӕнцӕ буквально мӕнӕ мӕйӕ дууӕ мӕйи. Все уруссагау къӕрц-къӕрццӕй, уже иронау ба ну, къулумпи кодтонцӕ. Ма еутӕ рӕстӕг рацӕуесте скъоламӕ бацудтӕ, все, фӕцӕй дӕ, дӕ ирон ӕвзаг феронх кодтай. Фиццагидӕр ну, еу адӕймагӕн зинӕй баййевун. Мах фӕлтӕр нӕбал баййевдзӕнӕ. Гъӕуй архайун кӕстӕрти хӕццӕ. Кӕстӕрти хӕццӕ кӕстӕртӕбӕл косун гъӕуй. Кӕстӕртӕбӕл ку нӕ косун, уӕд фесӕфдзӕй ӕвзаг. Ӕмӕ дын уӕд иу гыццыл сусӕгдзинад схъӕр кӕндзынӕн. Ӕрӕджы дӕр ма ныхас кодтам, ӕмӕ йӕ бирӕтӕ нӕ зонынц. Афтӕ зӕгъыс, ома сывӕллон рӕвдауӕндонмӕ куы бацӕуы, сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ, уӕд уырыссагау дзурын райдайы. Разы дӕн демӕ, разы, цӕгӕйдӕр афтӕ у. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг, йер зӕгъӕм, нӕ горӕты ис иу дӕс рӕвдауӕндоны, ӕмӕ иронау кӕм дзурынц сывӕллӕттимӕ. Фӕлӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр нӕ зонынц, стӕй афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ уыцы къордтӕ дӕр мӕнӕ тынг дзаг сты, зӕгъгӕ. Ну, кӕмӕндӕр йӕ фадӕттӕ нӕ позволят кӕнунцӕ. Уоми уӕддӕр фарстон... Ласын хъӕуы, нӕ? Ласун дӕр гъӕуй, федун дӕр гъӕуй, алчидӕр гъӕуй. Нӕ, лӕвар сты хуымӕтӕг садиктӕ. Лӕварынцӕ? Хуымӕтӕг рӕвдауӕндӕттӕ. Ӕз мӕнӕ кӕчи садиктӕ зудтон, кӕми дзорунцӕ иронау, мӕнӕ сӕ иронау ахур кӕнунцӕ, развивающий чидӕр садиктӕ, уоми алкӕ кенӕ ескӕми уартӕ идардӕй, кенӕ ба федун гъӕуй, кенӕ куддӕр еуотӕ ма. Ӕнӕуи та дӕ фӕндид, ер зӕгъӕм, рӕвдауӕндӕттӕ ахӕм къордтӕ куы уаиккой, уӕд уырдӕм дӕ сывӕллоны радтын? О, мӕн фӕндадтӕй фиццаги уӕхӕн, уӕхӕн рӕвдауӕндонмӕ бадӕттун, фал уой фӕсте специалистмӕ ку бацудам ма нин ку загъта, еу ӕвзагбӕл баллӕ исахур кӕнтӕ, уӕд, уӕд ӕй простой садикмӕ равардтон. Уомӕн ӕма ну, цӕмӕй дзорун райдайӕт ма уой фӕсте. Уже къӕрццӕй дзоруй стишоктӕ дзоруй, чидӕртӕ дзоруй ма. Минкъий ку фӕффедар уа йӕ дзубанди, уӕд ӕй ӕвӕджи бадӕтдзӕн. Раивдзынӕн, нӕ? Фӕсивӕды кой кӕнын райдыдтам, ӕмӕ та иугӕр спортыл хӕстӕ уыд, уый дӕр ӕнӕбафӕрсгӕ нӕ фӕуыдзынӕн. Уый дӕр сусӕг нӕу, ӕмӕ мын цалдӕрӕй афтӕ сусӕгӕй йӕ схонӕм, схъӕр кодтой. Бирӕтӕ спортмӕ цӕуынц уый тыххӕй, цӕмӕй сын дарддӕр уа ӕнцондӕр царды. Кӕнӕ дзы ӕхца бакусынц, спорты ӕмӕ дарддӕр ӕнцондӕр у къӕхтыл слӕууын, кӕнӕ та ифӕстӕ сӕ ных саразынц исты бӕрнон бынатмӕ. Спорт хъӕбӕрджын хабарӕй ма уотемӕй, ну, мӕмӕ гӕсгӕ, уӕхӕн адӕм нӕййе, цӕмӕй зӕгъа, так, ӕз мӕнӕ ачыбонӕй дӕн спортсмен, ма бакосдзӕн се хца, скӕндзӕн си мӕхецӕн ном. Уӕхӕн, ну, е ӕвӕджи зундӕй мӕгурӕй. Уомӕн ӕма спорти хеурнӕз ачыбон, ачыбон дӕн спортсмен, мӕнӕ чидӕр уровени хелӕ кӕун, фал исон ну, исон тренировкӕмӕ рацӕудзӕн, ма еубӕл мӕ карьерӕ фӕууодзӕй, ести травмӕ райстон ма. Спортӕй заниматься кӕнуй берӕ адӕм, фал се хца дӕр бакосуй ма ном скӕнуй хъӕбӕр минкъий адӕм. Ер зындзинӕдты кой скодтай, ӕмӕ ер зӕгъӕм, дӕуӕн дӕ царды ӕппӕтӕй зындӕр цы уыди? Ӕвӕджи Спорти хӕццӕ бастӕй фулдӕр. ММА-й хӕццӕ зонгӕ ка ӕй, бойти хӕццӕ фулдӕр зонгӕ ка ӕй, зонуй весогонка куд зинӕй, зинӕй зингӕнгӕй уой. Ма еу нас кӕронкаг бой мин ка адтӕй, уордӕмӕ ӕргӕлстон ӕртӕ къуӕремӕ автоскили. Ӕртӕ къуӕремӕ автоскили. Мӕ мади фӕстаг кило ку байзайуй, дӕ сӕри уӕхӕн гъудитӕ фӕууй, кенӕ искӕндзӕн вес, кенӕ рамӕлдзӕн. Ма Ӕма уе нӕнездзийнадӕн зиан нӕ хӕссуй? Куд нӕ хӕссуй, хӕссуй, фал чи гӕнӕн е, уже кӕд ечи фӕндагбӕл слӕудтӕн, уӕд. Еуей хӕццӕ сӕ бон куд нечи ӕргъуди кӕнун, е ма ӕз ке хӕццӕ хуӕцун, е дӕр ласуй мӕн бӕрцӕ, фал гъӕуама ӕргӕлдзӕн фӕйнӕфтӕ скили, цӕмӕй кӕрӕдзей хӕццӕ фӕххилуа. Ер ӕппӕтӕй ӕхсызгондӕр та цы уыди? Кӕстӕр, ӕвӕджи кӕстӕр, кӕстӕри райгуырд. Уӕддӕр еу уӕлахездзийнадӕ дӕр баст, ну, йӕ кӕстӕри райгуырди хӕццӕ Ницӕимӕ абардзынӕ, нӕ? Ерма мӕм цымыдисаг цы фӕкӕсы Махар, спортсментӕ уӕддӕр удыхъӕдӕй тыхджын адӕм сты. Фӕлӕ цардвӕндаг цардвӕндаг у ӕмӕ бар-ӕнӕбары адӕймаг ахъуыды кӕны, ёй мыл куы никуы рцӕуид, ёмӕй тӕрсын, зӕгъгӕ. Искуы хъуыды кодтай, йӕ зӕгъӕм, цӕмӕй тӕрсыс? Мӕ бинонтӕ ескӕвӕджы Хуыцау ма зӕгъӕд, фал йӕ ести нез бо ку бацӕфта, ку бацӕфса мӕнӕ лӕгъуз нез, лӕгъуз незтӕй. Уомӕй фулдӕр ӕвӕджи нецӕмӕй тӕрсун. Бӕргӕ та цы нӕ ныккӕндзынӕ, уымӕн ӕмӕ тыхджын, спортсмен, нӕлгоймаг ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр адӕймаг йӕхи дӕр нӕ бауромдзӕн. Уӕхӕн адӕймаг нӕ дӕн, цӕмӕй ну, уа уӕхӕн хабар, ке ӕй ну, кӕчей нӕй мӕ бон ниппарун. Киристон адӕймӕгтӕ ма махмӕ Ома алцыдӕр ныппардзынӕ. Махмӕ уӕхӕн уотӕ не нгъезуй ма нӕ зонун. Алцӕмӕ ну берӕ цӕмӕдӕрти смӕстгун уодзӕн, фал рӕстӕг ку рацӕуа, уӕд уӕдӕй Ӕмӕ дӕ зӕрдӕй маст хӕсдзынӕ ӕви ферох кӕндзынӕ? Уодзӕй си маст, фал рӕстӕг ку рацӕуа, уӕд ӕвӕджи ӕрсабур уодзӕй. Ӕмӕ уӕд афтӕ уайы, ӕнцон цӕрӕн у демӕ, нӕ? Афӕджы ма. Уый ӕвӕццӕгӕн дӕ бинойнаджы бафӕрсын хъӕуы. Кӕд мӕ бинойнаг мын ӕма фӕллигъдӕй ӕвӕджи ӕнцон цӕрӕн. Ӕмӕ уӕддӕр адӕймаг йӕ хорз миниуджытӕ дӕр, йе взӕр миниуджытӕ дӕр зоны. Йе зӕгъӕм, дӕхӕдӕг дӕхицӕн ӕвзӕр миниуӕгыл цы нымайыс? Ӕгӕр Мӕстыгӕр дӕ? О, Уайтагъддӕр рамӕсты вӕййыс, нӕ? О, афтӕ. Ссудзын. Тагъд, о, содзун сразу дӕр, сразу дӕр, ну, куд тагъд рамаст кӕнон, уотӕ тагъд сабур. Ӕрсабыр вӕййыс, нӕ? Е мин спорти дӕр лӕгъузӕй ма царди дӕр мин берӕ лӕгъуз хабӕрттӕ скодта. Ома дӕм фӕлмӕнӕй куы дзурай, уӕд дӕ цыфӕнды дӕр ракурӕн ис. Афтӕ дӕр ис. Куы ма уа, уӕд ӕй ратдзӕнӕн. Ӕмӕ сывӕллон уӕд нӕ фӕпайда кӕны уымӕй? Нурбал пайда кӕнуй, фал бо минкъий рӕстӕг ку рацӕуа, цӕмӕй си лӕг рауайа, уомӕй ести ограниченитӕ гъӕуй искӕнун. Мӕ иугӕр бинонты кой кӕнын райдыдтам, уӕд, зӕгъӕм, ныртӕккӕ дӕ бинойнагӕй бузныг цӕмӕй дӕ? Дӕ бон ын у бузныг зӕгъын? Ӕвӕджи мӕ бинойнаг ку нӕ уайдӕ, уӕд спорти дӕр уойбӕрцӕ уотӕ не схезинӕ. Уомӕн ӕма бинойнаг мин ку фӕззиндтӕй, уӕд адтӕй фиццаги историй ахургӕнӕг. Ма бинойнаг мин ку ссӕй, уӕд райдӕдта ахур кӕнун, массажтӕ кӕнун, диетологӕй, диетолог дӕр уже иссӕй, фармаколог дӕр иссӕй. Алчидӕр мӕнӕ спорти хӕццӕ чи бастӕй, уже ӕз цӕбӕл гъудитӕ дӕр нӕбал фӕккӕнун. Весогонка мин адтӕй раздӕр хъӕбӕр зин. Нур зонис хӕдзарӕмӕ ӕрбацӕудзӕн, ӕма дин диетический хуӕруйнаг уодзӕй. Мӕнӕ ахӕм витаминтӕ мӕ гъӕуй. Нагрузкити фӕсте дин скӕндзӕй восстановление, там, кӕцидӕр мышцтӕ дин расслабить скӕндзӕй, кӕцидӕр дин восстановить скӕндзӕй. Ма е мин хъӕбӕр идей. Е мин ку адтайдӕ, вот мӕ подготовка фулдӕр ӕхца словидӕ, вот там мин берӕ фулдӕр рӕстӕг байесидӕ. Ӕмӕ йын бузныг зӕгъыс? Мадта, зоны йӕ йӕхуӕдӕг дӕр. Ома, хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, ирон адӕммӕ ахӕм ныхас ис, цард ӕмбал нӕ. Ома, царды фыццаг ӕххуысгӕнӕг, царды дын ӕмбал чи у, ӕмӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр дӕ фарсмӕ чи рбалӕудзӕн, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у, ахӕм ӕмзонд адӕймаг кӕй ссардтай, уый. Махар, Ирмӕ дӕм иу фарста ратдзынӕн. Адӕймаг цалфӕнды азы йыл куы цӕуа, уӕддӕр ын вӕййы бӕллицтӕ ӕмӕ фӕндтӕ. Ер цӕры а зӕххыл ахӕм адӕймаг, Хъӕрджынты Махар. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Фӕндтӕ, фӕндтӕй ма берӕ фӕндтӕ е, фал кӕрӕдзей фӕдбӕл гъӕуама цӕуонцӕ, системнӕ гъӕуама уонцӕ. Ма фиццаг еу сӕнхӕста, уой туххӕй иннӕ сӕнхӕст уодзӕй, ма еутӕ Ӕма сӕ дӕхицӕн снысан кодтай, нӕ? О, уже ми финстдӕр ӕнцӕ мӕнӕтӕ. Кӕс-ма. Фӕлӕ Хъӕрджынты Махарӕн та дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Цӕмӕй бухса, бухса, бухса ма дисциплина, йӕ дисциплина ма исафа. Йӕ хъаурӕ ма исафа цард уарза. Спортсменӕн цардуарзун хъӕбӕр зин ӕй, йӕхе ку фӕццӕттӕ кӕнуй боймӕ, уӕд цардуарзун ин хъӕбӕр зин ӕй, уомӕн ӕма режим сӕумӕ изӕрӕй уингӕ неке кӕни, ечи весогонкитӕ стонгӕй, стонгӕй нагрузкитӕ алчидӕр ма ин хъӕбӕр Йӕхиуыл нал фӕауӕрды уӕд, нӕ? О, хъӕбӕр нерв, йӕ нервитӕ хъӕбӕр иди кӕнунцӕ. Халун. Хъӕбӕр ихӕлунцӕ ма фӕндтӕй мӕ берӕ, фал сӕ нӕ дзордзӕн ӕвӕджи. Фӕндуй мӕ, цӕмӕй фӕндтӕ исӕнхӕстонцӕ, йӕ къохи бафтуйонцӕ. Мах зӕрдӕ дӕр дын уый уарзы, Махар, ӕхсызгонӕй. Махар, стыр бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй зонынӕй фӕллад дӕр вӕййыс тренировкӕты фӕстӕ, ӕнӕвдӕлон дӕр вӕййыс, фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕг ссардтай ӕмӕ фадат радтай мӕнӕн дӕр ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕр дӕу гыццыл хуыздӕр базонын. Ӕмбарын ӕй, нӕлгоймаг уӕвгӕйӕ дӕ зӕрдӕ афтӕ тынг парахатӕй нӕ байгом кодтай, нӕлгоймагӕн уый нӕ фидауы, фӕлӕ уӕддӕр йӕ кӕцыдӕр дуар базыхъыр кодтай, мӕн ӕвӕццӕгӕн ацы дӕгъӕлы руаджы. Ӕмӕ нын ӕхсызгон уыди дӕ зондахаст, дӕ хъуыдытӕ, де нкъарӕнтӕ хуыздӕр базонын. Ныридӕгӕн афтӕ загътай, ома мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ мыггаджы ном дарддӕр рӕсугъдӕй хӕссон. Ӕмӕ дын ныридӕгӕн ӕнтысы, нырма уал спорты. Ӕмӕ уыцы фӕндагыл дарддӕр куыд цӕуай, уый дын нӕ цӕст уарзы. Мӕ зӕрды та дын ис балӕвар кӕнын ахӕм цымыдисаг дзаума, дӕгъӕл, ӕмӕ йӕ хуымӕтӕджы дӕр нӕ равзӕрстам, уымӕн ӕмӕ иуӕй ӕхгӕнгӕ кӕны, иннӕмӕй гом. Ӕмӕ лӕгмӕ кӕм цы нхъӕлмӕ кӕсы, уый ничи зоны, фӕлӕ йӕ мыййаг куы мбарай, ай мӕ нӕ хъӕуы, фӕстӕдӕр мӕ бахъӕудзӕн. Кӕнӕ мӕм уым маст ӕнхъӕлмӕ кӕсы, кӕнӕ исты ӕвзӕр хъуыддаг, уӕд-иу сӕ ӕхгӕн. Фӕлӕ дӕхимӕ куы рцӕуай, ӕрдӕбонӕй загътай, мӕстыгӕр дӕ, фӕлӕ тагъд ӕрцӕуыс дӕхимӕ. Уӕд-иу дуар байгом кӕн ӕмӕ цы хорздзинӕдтӕм бӕллыс, уыдон дӕм цӕудзысты. Ацы дӕгъӕлмӕ ис иу миниуӕг, йӕхимӕ йӕ чи фӕдары, уымӕн йӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц лӕгъз, ӕнцон ӕмӕ ӕнӕфыдбылыз. Зӕрдиагӕй дын ӕй лӕвар кӕнӕм. Стӕй бӕллицты ӕнцондӕрӕй къухы бафтынц. Ӕмӕ иугӕр рдӕбон бӕллицты кой кӕнын райдыдтам, уӕд нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй Хъӕрджынты Махар схиза бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм, цӕмӕй ӕмбула майдантӕ, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ Ирыстоны спорты кад кӕна бӕрзонддӕр. Йӕ царды мидӕг та, ӕрдӕбонӕй загътай, фылдӕр дын ахуыргӕнджытӕ уыдысты дӕ бабу ӕмӕ деду, ӕмӕ дӕ цӕуыл ахуыр кодтой, уый фылдӕрӕй фылдӕр куыд кӕна, ӕмӕ цы ирондзинад уарзыс, схъӕр ӕй кодтай, уый дӕхимӕ дӕр куыд уа, стӕй дӕ алыварс адӕммӕ дӕр арӕхдӕр куыд ӕмбӕла. Бузныг дын. Хуыцауы саразӕд, Хуыцауы саразӕд. Бузныг. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕй тынг бирӕ адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Хъӕрджынты Махар.